una botambe toko chakeli litukuliao ase ogwanso Ensakia umete Sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mona tena kiti kanda sokye kerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamin D ne bwate ona entwe mwanjo muri rintura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubye no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuriao asenjire ndunge kima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kiri gwasibirtu asejereyo umerana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobotirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora amagotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unkirie imeya Ndizi TV Gusii Urban Blast Omugaso ubona turiguchie kwa babuna butambe Guchakire chinsa isano na isato Chiamugaso Guika ikome chiamaragoba Kiraritu kurie wiki Baby Okongita kwangita wangora Baby Okongita kwangita wangora Ninchungo monyerere Nigukomerana na Petra Mukira Asechingero chabasai Anikumbe toke maine Anikumbe topima Akiese Wanchani mwa maiso Miyoye tamanyaini Kerenkoboka mami Naeweka nkorota mami Tobute mpaka boire Ngwanche nainde baka mami Aliagendreta simetandao Chingero chia Aliakorekanire Elio kumanyumu sao bono Na kumukinya kebirenkererio Imeya Ndizi TV Gusii Flow tamu kanga Gusii Urban Blast Gusii Urban Blast Ndizi TV Uwansu Womogusi kigima omwancho muligerere bwegetaseni kya Ndizi TV emambia engia yelitukole Jumanne chitariki ne 25 mutenyino y'ikumi na kabere umwaka w'ekirwi 2022 orochenga osukire mwaka oyo ngonyokumba tole Nyasaye ngwanchare ngotambuka tole gochasomwa kumunya oyoganyereire n'abakenya ase style Ekero okoligereria aiga ase studio omwancho muligereria oyo minto Brighton Makoli is back yani iranire achete Christmas akagenda chinsi cha maiko ngatebanga ekero monta achira ndonsi oikache with the bag of goodies igobona asema mpya ya lero mwancho muligereria inche amo naye mbwatesie egera tunyare ko batukumwarigania bene ase studio asumoroberio bwensakia oratusireirie egekaki weekengima atatainga ya chiete nkiatoleteire na inde ngaki agotebia mashabik
konya bako na kubolia nga inka ya kare suguku tarakora okolire suguku na ndoiranire ase studio in style mbwate si mwancho muligerania egera tumwaregani asenchira ya bene karibu sana. Asante sana. Karibu sana konya ndo cho kurahira guoka. Asante sana Sara. Mbe muno mwancho mulira ndo bona irani asumuro birubwensa kebona butambe tokora teremiro birune ukere na rogo kurosera litukuliao ndeka turongete otabukio mwaka tonyo tabuki no marembe nande tojako mwako nde wijirwe ne 2023 sobuya kyaro mwako nabora nyoni gore ngo mubasore cyamete bintu mete korona enda igana akora registered chinyinge ukingi mama tukanga tanabere inanyorana mwako nabakonyoro mwaka no rengo muyasore ukabona basende abo muyaso muntu geto ukabona basore go nabakonyorana umwaka torenge muyasore lakini tonyokore toswaso mwaka wijirwe ne 2023 na iriri bagale bano mwanju muri gukwarigania cyane abanyaro konya kwa misiri eri geri na nabona iriri bagale bano gukwarigania asomuro berubwensa kya kabisa karuta ko banasara nyarangi ntare ntwa korosera litukira to tena na ali agenda to korekana imena isiko binyuro byito imensi yeto ya Kenya na maganda to korekana ane karuta kwato musimu we Christmas to ganyete nando mwako moya na mange ane to korekana iskali na kwatikaniri oyo be 90 bono asomuro berubwensa kena ntrasu momento wangu jitana to chage to mwako kabere go koreri asomuro berubwensa go saskita seni Ndizi TV na mange Sara akorekana iskali ya matena kore studying amanyabuna wise kubeka chinsa ibere no begetenza rero to begeti no begeti tenza ya wise konyerengani unyibeke bosio na bego gendi bosio na jingira ni maya na bego ngira maya na ndeso kubeka chinsa nya sibere matena kore binte binge merisas kare me Melissa si ende na rute ko mana disa si ride gendra ende ni ko gendra ende ni ko gendra ko bara ende ni ko gendra ko bara ya mpaka nero kali sa si ride ko era ni ko rabe ke ende ni ko nyere itaendelea kwesa ko bona ko ika ore ngani enseyo ya magara igonse teri gotenena no montoraten igone binge biende to kana imene iskya usigone ndo mwaji muri mbingo kumanya binge na hande karubona bona na chirega iga chinza 12 trojen jara gide ne jira sana ibere asenare gogokya asenare ensa asenare bo irire asenare bo akire iyo insederi gotenena bintu mbigende te korekana ase enseto ya Kenya usa sensengima yona mange tu akwalika neri kabiso majumuri ase musimu yega tutikate matukangane tokoro mwako yiga toswaso mwako nde tosemerete bina nyasaye ngo tuancherare totobokyo makera mbare basiria magima botari gwanja kwabo gosiro magwabo bina litukurigoro family injagweta sensemeri ya Mombasa igasiro mabwaye ekarabajete go jifinjari kidora kibanye bango merete na makweli toroji accident jabe lakini nyasaye no muya nandigo nabwate riso ni agutigirete okaba moyo wekaboniga pia mana sana yo mto Brighton Makoli karibu sana ase studio karibu asomoro berubwensakia yo minto Josephat Hamisi abairega kubeka ibikoroto byao asika ke weekingima nere nigo tokumakera ngambi ya mono aso kwerwa chingaki kwara chiete ase omutimo komoke igabona mwancho muligereria tukwaliganie bene litukole Jumanne ande no maite litukeliga Healthy Tuesday ose Jumanne yobo chenu chinga kibono to guchigotwara mugani ito ase studio kare guchekoraga ensa eyamone nusu yabono mambe kole ndase bono na mange tugwenerete gukumanya ali agendeta sense ya Kenya sugukunera ororo bado abantu mbara ase Christmas mood nigo bagendete guchenga iga mpaka yo guchekoraga ange tariki emochi tariki ibere tariki satoiga ekera ba Kenya bale siumiri asimirimo yabo ya kirarito gutugosabanya sai akubwatesie egere tutambuke twensi umwaka asenchira ya bene kigimande no mogoko bene ko kwarigania ase studio no mwanchu muligere mashabiki itananse simoberete tumachi ujumbe welcome yo mto Brighton Makoli ase studio na ende totebye nganka yi otobwate tikorwa bono mambie namba itu ya studio tera chencha nero erigurabu ase TV aogabo na bogo tome ujumbe gochakiga ase studio enamba go sense moye mitandao ntora chencha no tole Ndizi TV News digital ensemo ya Facebook na baigo ensemo ya YouTube na batogo toka na Ndizi TV News Nyasimi good morning Felicitas Nyanchama good morning Eric Baraza good morning amashabiki mwensi pio mnyakiro wito Kennedy Mirieri Yamore Andonsia Simole Jared mtoto wa jirani David Kimori Euphemia Morando nsiasimole twabaligania senchira yowe kirano kigima na mashabiki mwensi mogo tobwatia wetira asensemo ye mitandao Dennis Matundura
kurwa Canada Toronto, Onami Laban kurwa chinsemo chia Minnesota mwensi karibu sana ase umurobule yabo ayora andonsia simule yabo Chris Arogo na mashabiki mwensi ase nchira yobo ikiranu kegima twabaleganire tutumire ujumbe bono manyu muri genda utuma ujumbe ya obene karuna njimoko ngari ne jibona tambaligani bena sumurobere bwinsa kyali tukolya rya Jumanne ligi ya karuri gitariki 25 ibiro mudino 12 umwaka bujirwe ne 22 nibire katuri tukonyokora na manga ndate okorekana imene isku ya usibina nago tebiri tukurigoro ndware ngasensemeri ya ibeno enseme gitikenya ntrago asumu esmi was tiwadika oyoro mwe msibe wodi ibeno aligane tiri tukuria Boxing Day anne Boxing Day ngobalira ororo abantu abange bamayete Boxing Day ne njingula lakini kolende ne riri tukiria begetu ensembone ke ukeriora eweli tuko lie Christmas tare 25 ali okigura lituko lie 26 ntu akora tegikosori asensemeri ya ibeno abasani no balenge abateri abange no balenge chikosori njeko kanto barali na baromba akora tegosori yabe karobanya ali bako yikore timu ya wasani osibari bakubwichingero mangana renga maya abantu mande dina mbakwani sara ndina mbanje tegotegero umuroberi bw'Ensakia abange balengari abagantena to ikambasogeri kabisa batena Ndizi TV ni obanyanjite kianda geikomi nanjinga batena baganda kubwatia emiroberi yeito ya Ndizi TV ne rubwansu bo musi muri na kwari ani asenjira ya bene iliyogindiririri tinda change na nakubakira mbyemono ekaro kwabeira muno intwe twagachage to mwako mogima asumuroberi bw'Ensakia antu akoro mwako inato joswase omwako aso mwako arbo bokorali twasoiro yokabere kondo bono mwako uri bwe kalenda kwenzara antu bato mwaka bwe kalenda no mwako uri bwe boletwe no mwaka muntu isegosira nere anniversary nero mwaka binto ino ronto to kunya gotebania kero mono na ire ndo visual ya somoroberio bw'Ensakia morning Sara happy to see Brighton mwambie bono yote onte ire ndene tulikuwa tumemiss sana yeye sana getting loud and clear kurwa nyangongo junction oyinke misofi motangi biemono bono nimerudi kama kawaida Sara. You are right. Brighton is back in Kishindo. Have a good day. Oi nyasimi kulijinsa mwaziri tianya. Njombi yamana mashabiki ito wano ganda utama uchumbe jaino. Cynthia Nyaboga wadana wakire vya Brighton come back. Bono tocha ke omwaka naye. Tuwabune wajikule Christmas ya vieka kolende kuhiranire. Wane dojiko jaka naye omwaka. Mbiyamana Cynthia ase ogo tuwaliga ni ase mambi ya boniga. Mbiyamana sano mwanchumu ligerelia ase walmaganda takuto machi ujumbe Valin Biko Kora chinsemo chia Mountain View Nairobi whatever karibu sana Brighton kwa studio tuko pamoja hadi mwisho. Ndizi TV is our favorite TV station nindoche yabo moiwabo bagetutu Thomas Ondari kora chinsemo chake kano good morning amashabiki mwensi yobesha haya nimetanole asomorobelio Keystone Chari nimanyete uko ndani ya mpango na mwensi wale magenda tuko machi ujumbe Divina Murako wa South Mugirango nere na moralire agoteba Brighton karibu ndani ya studio tuko pamoja asumurubelio bw'Ensakia Lydia Mora na Geoffrey Onyancha korotabaka na barabo bagoteba nga Brighton karibu sana ase studio ulikuwa umepotea lakini tumefurahi tena kukuona mbiyamona sana Lydia Mora na Geoffrey Onyancha Samson Oroswa na erenkro chinse mocha abu machoge chache agoteba Brighton how are you karibu sana Merry Christmas and Happy New Year. Asante ase studio tuko pamoja hadi mwisho. Chris Oyunge na Chris Orina nkoro chinsemo cha Westlands Nairobi abarowe bagotebanga karibu ndani ya mpango Brighton na Sara kurabono iga mpaka omoele na bali mwensi mongo tubwate gwetera sichinjira cha online gendera gutuma ujumbe litukeliga lya Jumanne. Engineer Kare bode na kurunyanta wibeno pamoja hadi mwisho. Isaka Buosinde de Kurmagomboni kondani na abantu ba Yeridia Kevason Bosire Stockman Fred Nyandika Mosiomana mo Obande family adana Ndizi TV ndio kiboko yao Kevin Demtrungi adana Kurmotondo Pez atiunde ini kama kawaida henda utomachi uchumbe jino goja studio nena simambia wori asense me mitandao Ndizi TV News digital na sema ya Facebook asense ya YouTube Ndizi TV News so kwenye chinka kito tweet @Ndizi TV News kananga likia karaki to kiari ndikirensa kireta
gwetera ase namba ira se skin ya urabo na bogo toma twanyora uchumbe yo twayesoma ase mambi yaboneka sare ko turi kwenda somo timo komokaigo nande ensasemo ya Facebook ntobwate ebinte bingaria bono ngorrande none kero monta asirire gosukwari monto asirire umonto like bono tinanya kumanya ne kero monta asirire tutakire tu like gose comment tutakire kobeka gose ningo takire kobeka ebinto mbiraria Facebook ngero ekero chi binto mbiraria no ekero monta asirire tutakire kobeka gento kete kia marigarende gose kyo borro lakini wana banta bange kangorra Facebook waria monta alikire na nyagosiro otonyori abanta bange bakoraiki bono timedine bakoraiki nyagosira zira buja gose batara mayanga Facebook takete gotumeka yani okolaiki gori no gora kinga basoire banchira ni gente ikyo omuntu umanya kulika text kinegero monta kuri ni gokora ikigose Uwena tulike SMS ate abantu ngapole na bigwenere teigo ebona Tatwenda sense mirinde studio dokwena tumagokwero ikasa magaseti eritiko liarero Ndizi TV Ubwansu Gusii. Obolemi nobonda nomurubiryo bwogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko Gusii nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwa Gusii twabere togotara imeyorogongo rwa Gusii twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro bali Gusii chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabaremi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria konyo tutayenda umutimo kontu agotebingo cyo turi no yo minto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka asitogwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusio oboke bono akoganetio oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu tobase gos oboremi nobonda kira rituko ria Jumatatu chinse ibere chabutuko no moiroro rituko ria Jumanne chinsa isano na ibere nechidege kikomera isano asubugima bw'omuntu namange agwetera n'obusyo bwaye nigo bobisete amange aigiyatanya gotebya undi bwensi nabo igabeire gakoma umuchando chinga kichintambe Sara Nyarangi ontita niga gwasyorerie alia abantu basangire nere kurwa chinkoro cyabo na kurvugo segeta gochia sebali bande bagenderete ko yaitera buna nkoikaro mwalio kiro monto asense yega tomenyete oyaiteire asenchera yemo useyende anya kwa yaiteire imeyo morobelio ona yaiteire aiga nonche Sara Nyarangi ontita ngotarira abaminto goika amakoli nebinyoro arambya tokobuka ndunye yomba melia ne gotwali abangora rabutuke mburanya gotukorugoro nabongo boka butuko na narete plastiki na tereka yakinda ile garanya beka kurugo tentwerobo sio na yaiteire Jumanne botuko enseye muninu su yamaragoba nabo igo moiroro ritukure Jumatano chinsa isano nibere nikideke komnisano chiamogaso
omurigereria asamangana yugo saseria na korolekana komesete kigima busyu bwabandi richi bunerimo Palamax Executive Spa and Baba ekeneke nyosi asuku gingirwa emetindo au yekerero na korolekana komesete boigo mbabwato bukoreri bwa massage magiga yuko gingirwa na gukorerwa steam bath bedikiwa na manikiwa wosokoro isigwa chinchara chamagoko na maguru na kurusigwa risangwa riririo mire na ritari korolekana buya onye bwanchete gonchorie tuke yao chirangi na korolekana numunguso kegima ika Palamax Executive Spa and Baba nigo bagotoka imeyumu chokisi asamagacho akwanza plaza rirongoria kabere asepara ya Kisii Migori Highway gosoba kirisime asenamba enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere inye isano na ibere isano nemo isano na isetu eyemo Palamax Executive Spa and Baba. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Miyamara mano mwanju muri kartore kurwa sense mirende student tuirende assist sense meyende karoto ande takude SMS chin tutaraba iro ikasama gaseti tukorero nindoje senior head gale on present akondani kama kawaida Joshua sawe count me in kutoka Mogonjoro Nyachichi niko ndani hadi tamati Brighton McCord na Sara Nyarangi na watakia happy new year 2023 to have blessings to you. I have missed you so much, but I'm felt happy to share with you today morning. Biamono Joshua sawe koruchin seme jocha Omogonjoro. Naro then our God road will wipe our road will wipe away every tear for your eyes. There will be no heartache, crying or pain, and every good thing will flow your way. Morning, my dear friends. Mbiamano aso to encouragement message ya simambi ya boni kana mwanjo muri kwa iro encouragement ngia korwa soyo mutarigetiri tari ya otebro na nyasaye na tutinye mariga korwa sama isaito na ande ntokonyora kolera ntokonyora borobonde bwensi ntokonyora nonye nkoro yetu te gotwara gosukwana gose bain kolendi goturanya tokonyora maya na ndo tutebiri mambingia asemambi ya aboniga nara kurukuna dankani nyakaya audena bwa kirebia Ndizi TV Brighton tutakiro to fafanuere buye igoro ye chinse chibere kiagera kwa kwandire ntokonyora tubira kinini ngode na chinse garo jiribere wall mokera almerisas ende wikegendre ende tegote nabune ende alimire gose yeminje na kio na mineti Duncan asemambi yaboni ikangote na ensego ikegendre na ndomete to kwenda clockwise ndio kwenda anti clockwise kito kwenda gochibosio kartoska gochibosio na kito kanyere to mwaka 2023 biamona sana mashabiki mwensi balimongende tukubwatia senchira ya YouTube asabono tonyore YouTube Ndizi TV News na kututomera ujumbe gwetera sena mbere TV yao ashilia demola ni manyete no gendete kubwati murubulio bono mambia roda sota kurwa Josam Ogembo na ni manyete no gendete kubwati murubulio senchira ya bene biamono na inde twabariganire bene ase entunde entangani iyo kubamanya alia irobolito asa magazeti yeli tuko lya rero mono chinga kitwarure ase umuyega bwesuguku ande togenderete guchingira tororenga gazeti cheli tuko lya rero na aralia ya chikabwate umwanchu muligereria abwenete korora ase gusekurigereria na kubwatia ase litukeliga li Jumanne under Romani all day the old day java extended go Monday go running boxing rero mpaka chibenge gisekire ubona konerete kana kopekera ni ase chibenge gisekire go to ATM gisekire je go ritukoliangi ubona all day java extended rero ni gere all day baka lituko ria mambi koruchuma na tarehe moja na bioje gosukaigo ikiagara rende na mwaka ngoero nande Christmas ikiarenge igati ya weekend gobono yarko ba extended yake se gosukaigo ndokwanda sama gazeti twanda sama gazeti ili tukulia lero kama jumuri bana tukware ni kwa sama gazeti kana mbate gazeti ya The Standard na inje ngombate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard lingana li robori togo siringana li mwamu
mwigoro yumurai bwa mubwasi miuro moja wa Kenya Raila Amolo Odinga ngakibona robereti gochigo soke mwaka goja na koru political direction osekorwa mangana ayage siasa ngakia robereti gochiasa matuko ale bosio kolangana numuliki wa seti ni gali geta somonu bwekenya mbona lock Ruto or official out yani inigo Raila alengete buna niga gochiko endra kwa Mwamozi William Samuel Ruto oyoro murai bwense mwaka goja gose ni garaji ko embrace and shake umwaka goja numuliki wa seti amuliki tena bono murai yoyun hachiko beke mikakati ya ego sinachiko tebya bafuasi bayo saba Kenya igoro ya political direction as umutinyu mutangani umwaka goja option ni igere buna nigo arachiko gendera ko Mwamozi umurai bwense Dr. William Ruto ose ni garaji ko ni handshake bakwananie basukie amatuko basukie emeroberi ensebosio iga yuna aramurekeire asiga seti ntangani korendo junior ya sebeji ya gatano no omega seti ya testando bege gaseti ne murekere tena na kibono e journalist liko sense ya Pakistan orionyarde kago siri obogima buhaye asenjera yarengero botutukanu Alshad Salif nigo bono yanyarege korekana buna ense ya Kenya gwetero botukinige karu kwana ebechingao ne ense ya Pakistan ya kwana ebechingao ni gago jamaga ya postmortem gokorwa se goba conducted irete buna roboti oru nigo bono ruabere korengano muri kwese ruabere twisted ya sense ya Kenya ekera banyanyimbe ense ya Kenya bagote abuna nigo yarenge mistaken identity korende ni igensi ya Pakistan wetera omowasiri bwa mangana yo ya mangana interior go samangana yo borendi bwaime asenseme ya Pakistan yagote abuna nigo yarenge toja yani journalist yo somolikyo ni gabete tojad nanda kamanya weitwa asebano libera ya jagire kwene kiwa gati ense ya Kenya amo na Pakistan igoro yogosira komo journalist yo nyadega weitwa osaka go ikera makwili ajitariki emeronge benesato motienyi komi omwaka oyo iga asensemeri ya Kajiado aindo joneri gochia kartu ko rega seti ya ime Mwego muri kibuga seti na muri tena na ki amate abantu babironya teba be amate yamanya teba gosira asense meli ya Mombasa kerwanya teba go drone gose ba ko ime ya oroje gose asense meli ya Indian Ocean ituko rigore kerwa chete ko kora go juwinchali gose ba chete go sereke Christmas asense meli mwego muri kibuga seti na muri tena na kichi kamba nchinyinge aso mwako yo 2022 kianyara chiko twara makongwa mange ujuminja asareke bintombia sareka ntwa bwate tuabate binte binge no buri bwa COVID-19 boro banyara go fade out kolende nigo yarenga sengo ngwasti company boigo nige murekerete buna na technology etakire go chikorigeri wa mwako yoiga ngaki company ose state of the counties etakire kurira mangana technology boigo muriki bega sete na murike goro jigo soli na kibono umorero na ebintu bi workers ensemeri ya English primary ekarabono English primary ganya kwiranira chigosori chaye ase ensemo eli ya Abongereza ase gokorra sepechi ntangani nige murgetena na kibono pod hoda eri umurai bwensa nyartega korubuna euro bokorre wa korwa senseme ya Naivasha goje senseme ya Mombasa nga kibono ya rekana na nigo ya drail yake go se mileage ya takere kolgererigwa ko ikabono biashara mbira iranera bya senseme ya coast kero bona bande baote abuna mwako ya moederege sumurai bwensa nyartega okwana na koruya odabuna obokorre buri wenga senseme ya Naivasha bunya bokorera senseme ya Mombasa kolende mbira iranera bya senseme ndujunire ya sepeji yemero ya 13 asegazeti ya Standard kolenda ayu airuborito asegazeti ya Standard biamono asegazeti ya The Standard na mangana yo airuborita sepeji ya motwe na incho mancho murigereria tigankwerwe kasegazeti ya The Daily Nation tororenga nararia ya naro akaire obolito asepeji entangani peji entangani nemorikeretenga naki the former Solicitor General Njimturi oyolenge as confident osolengo muntu mwigenwa na ndolenge the insider chinga kicho mwelyo choboraibwa yo moraibwense omokoro Uhuru Kenyatta naki akwerera nganki kiabete gosengi keirerete na inde naseki omoraibwe kya ODM Raila Odinga akanyara kobaga kubugwa ase obacholi bwaetete bomutinyo gatano na gatatu omwaka oyo kolengana nere ngotebali omubaro bw'ekinamba nenchira chikura chiagetwe gose voting pattern yairerete Raila Odinga agasiria obobuyobwo gose taireti chikure chicho
chobochori bo mwaka oyo ayo ntochako yarigereria ase oboikiranu ase page ya 4 ne page ya 5 ase gazeti ya The Daily Nation. Boigo ngana eiroborito ne ringana kia ba Kenya batuguteretare amangana ne mechando na mangana mange okina kwe bintu bya magori kolende bagachia gochengera omoyega abwe Christmas in style abange mbacheta sichinsemo chokwego kya bande mbacheta sichinsemo chabikire kando asengenjo ya Kenya na abana banyarako baba gojipurudisha osiba kwego kya banyana machiko yebinyinyi bya COVID-19 tabwate tugobekirano nigo atugutere twisiko gose restrictions nchare ngomono bitango byarenge mono asaba Kenya ninchira bali gochengera omoyega bwesuguko ayo nare ase page ya kabere ya gatatu ya 10 11 19 ne page ya 20 asenchira yoboikirano boigo yo kabeiro mu waziri omukoro bwobwerani bwa mangana ICT Misheru nigo bono anyartko bakagwanchirana buna mbabwati kore great gose mbabwati kende gyonsi kerige kubatanga korwa goteba wazi ngamba mosirete umurayiwe kya makeode Raila Odinga asobochori waeta ayonto yaligererie asepeje ya 5 na kabere boigo asepeje ase gazeti yiga boigo mugana no legaiga ole so inspiring ngana ki from a hawker in Kenya to military man in the US Navy. Ayonto yaligereria na kiarenge hoka aiga Kenya musao yomo kulinda bono iga nigare a military man sense ya US Navy. Ayonto chiko yaligereria se page ya 5 na 3 baiga page 12 ni mulikerete na ki chanjo goseliogoria Moderna diri aba Kenya bari kwa vaccine gotange kwambukira ko binyenye bya COVID-19 inaki eliogeri gose abantu abarosia researchers bali bakorosia naenda ba science bakorosia eliogeri bali nogosemelia ngeliogeri kerokende ndichi korosi wanaende linyareko bali korosi wabwikirano lichiko nyarako bali gukura omochando okansa ase ensengima igobono oyo no mweso gosogo semelianga eliogeri ndichiko bwenia oburoire bwa kansa nabo igo asen engana ya opinion osekerengerelio ngerege ngato nyarako batogo kana kigima amangana ali ya yogo jiukumu ose okwena chirekina anga kerokende mwaka 2022 wa feiria se binte binge twikiraniriti ebinte binge biri kwaganeti asobuguma bwa kolende kolengana na makaria gaido nigagotebanga whatever tragedies ase omwaka 2022 nto baisa gutarira asengenjo 2023 ngochole ande ngutambuka tole to focus tolengereri keligwa tagete gukora omwaka 2022 tugikiranete ogesukibosio obeke omokia noikirani onsi agotebanga nto gotige binto mbigo koreka onyaye to kubi make bikoreke ayona arare ase opinion to chikorera se page ya 14 ayo mto Brighton no mwanchu muligereria na radio irobolito ase gazeti ya The Daily Nation. Mbia kabisa mwanchu muligereria tinyo gutoma je SMS ngo gisoma tore nuganda ugitoma karo jekira ni njiro jekira kidatura sukaka senseme magazeti karongorana se page ya kabira se tinyo standard ba oneri muligereria igoro ya Merry Christmas yani go agendra ni gakore kan tenyura na ditukure goro gazeti ya sogate karo bayaling Boxing Day anena chinga ke yatare sina stab tambe mutinyu kumina kabere kasetero yasoga na barungora ate mukabarake na ndikora ate muktora konene pono ni gibwadene dia ya koragande kuro weekend ya mange bakaboni ni gedigete na Merry Christmas ine page ya kabere ekero jibija jijorera abandi bago sambe nyama abandi bago tenga abandi bago kore bintu funny abandi bali chikanisa abandi babegete jikobjirjago ja Father Christmas ine page ya kabere ne page ya gatatu boigo ne murikete chibija echuna ba Kenya bari goshereke Christmas au since yeto ya Kenya page ya kane wego nige murekerete na kya ba Kenya banyaride bari batata arite usibatanya deri bagari okurwa senseme ya Nairobi go just enseme yedisa go se chinka nigo bono bachete bakana ka senseme chaurba kine biti senseme ya Nairobi erigo chengere Christmas yekyo senseme yo wega senseme ya Nyanza
nigo chikanisa tia Nyarire gusabarandi na botha ni chikanisa nigo Nyarire bakoboria serikali yense ya Kenya yikorawa no musike uru muyigo ikorawa na Dr. William Ruto kwene kibuna ngaki Nyarire bakorigereria emiroberio yogokonya ba Kenya konya chibese kerogo mabwendete gokonga abakorawa na Omabei Catholic Diocese Fika General Francis Reso amo na Jumanne Fika General John Okumu nigo bano Nyarire bakoboria serikali na tigebe roberio yokwena kina ba Kenya ngonyora bali none ndagera bakubeka mo no bogimanko ke abore osengo ke ibara magoriye bintu kera ensingendete gokonga abo igansemo yumura ibo mo bwasmiuro moja wa ni Kenya Raila Morodinga nero renge ase litkuriri lia Jumapili ase Christmas sensemo ya Nyamira SK yo era sensemeria bondo nigo ate no mwako goja nigo orokorekana no mwako kabwate ogosemeria asense ito ya Kenya na nera ate no mwako nigo kale omwaka bwebisyo sara ena bongo machuanjera na mangana Raila Morodinga karo mweto mwako 2023 ekaro gojo menta 2 omente 0 omente 2 omente 3 nigo konyora 7 na 7 ni goro mwaka bomanene ekaro kore mwaka 2022 dojugo kora ekaro komenta ni go koja 6 nero mede ni bwata mangana manga se zoma as history ya 66 ni go mojo no mwaka geto tali muya ni 6 number 6 teringia ekara kini kore number 2 plus 0 plus 2 plus 3 ego yaba 4 plus 3 yaba 7 na 7 ne namba yo manne kubona njira ne na Raila ayote abano mwaka goja na bora rakana na nigo bwatu mwaka bwibisyo aini gara sebeji ya kane bia mono sana yo to Brighton tigatwigene ngakero kendo mwaka ogocha nobe umwaka bwa masesenyo umwaka bwebisieri koigoka asibali ebisieri bisiekire uwe ni mwaka wa mabadiliko kirioga netiege ikirane asenchera yo bwikirano gwetera seritaria Yesu asepeji akabero mwancho murigeria ne murikeretenga na kiamachiko was restrictions atare ngomo no asensemo ya beaches mono asorongorwa coast inyora a local and international visitors was tourists nigo bagutarira mono orongorwa coast bachikwegokya bono muri gazeti na ireteri bagana okwaniranga naki beaches chinyinge asorongorwa coast amangana restrictions atare ngororo osebitango binde byonse bitare ngororo achinga ki chiribu chiaba Kenya ne chiribu chiaba gani koro chinse chesiko batarete chi beach au chinga ki chibono manchu murigeria omwaziri o mining and blue economy Salim Mvuria nigo bono atuguteirare obotumeki bwa amalio obotumeki bwa alcohol osamarwa chinga kya bantu bale as public beaches ani agocha magega yabantu babere gosirio bogima maega ye boat bali konyara kwa bagutarira as a beach eyo ya Mombasa banyartiko ba gose eboti yanyartiko bagego capsize gose gwonchukana na kolimera na babere bagasiri ubugima abo chinga kya bande banyartiko bago toliwa kolengana na Mvuria nigatebire chinsa cyogo kora gochenga ase beach bono nigo chigo bachinsa 10 nenusu chamargoba koro chinsa 12 nigagoteba nk'abantu babe maiso banyarko bago tinda na gosinywa korora ekia amo nekebe ikeirira abande basiririe obugima ayo nigarase page ya kabere ne page ya gatatu page ya kane nimurekerete igoro yo mo solicitor general yo kabero mo solicitor general nendo yolenge confident anando yolenge the insider ase oborai chinga kicho moelio chwa obokoreri bwaye omorai bwense omokoro Uhuru Kenyatta kolengana anere ase elieta mwanchumuligelete andigi elieta lia yakoro kwa nji mturi kolenganere na kuanete maisomarore na ki osengi kiagerete Raila Odinga agasiria obochori bumwako yoiga gochia se Dr. Ruto kolengana na nji mturi ni agoteba numbers reveal Ruto didn't win the August polls, it is Raila who lost.
nga Dr. Ruto tabwete bocholibu mwaka oyo kolende Raila Odinga nero siretie ase obocholi obo gesonge kina bakego tatanisha mwancho murigeria kolende ne gesongo kere so direct kolengana na njiru na arwete e pattern no mubaro bwechikura bunana kichage twekera e region ase ense ya Kenya karo guchikwanyorere gazeti ya page ya kane no chikweranga na kirongo rwa coast Raila tangaine na kirengo kya 50 nomo na isano igoro yemia akabatwa na Ruto 34 igoro yemia gutirimboka chi region Jones and nabo koligerere kwa ranga Raila na tangaina chinsemo chinyinge kolende bono he lost at the end of the day olenga nkikia bete agacha gusiria oboshole bwepechi ya gatano na limo nimurikerete ngana kibono abaklaji gose abateneri bechikanisa gosabara bechikanisa batebiri abantu nga do not overspend during the festivals mobaisa gutumika chibesa gwetania kerengo inyuranga boge mambo chikogendera kera lituko buna bole January ngeye tagete school fees January ngeye tagete ndagere tetekeregento igo mobaisa go overspend mono chinga kechiga chimeyega emenene ayoyo mto Brighton naro ale asegazeti ya The Daily Nation twekire page ya gatano nalimo ekerongo kora twenda somutumo komoke asigazeti ya The Standard ne page ya gatano moninge morigete buna nigobono ere amangana makong aganyerete umurai bo mubas miuro moja wa Kenya Raila Odinga sumwa kogoja anekera ujukuru directive ose direction ya siasa kolengana no murigo seti na morigete no mwakogoja no Raila aujugo kwana mangana igoro ya siasa kaya ujugo soa ne handshake ose ni auji kolenda komoji serikali murigo gaseti na atumieta mangana makongu ase gaseti ye gumogo kwana igoro ya Raila na no Raila kabwate chingo machage siasa aso mwako yewe ku mwako na bakonyoro bwenire nandanyare gakorwa amangana agosuka gochibosio nando muliki na wati atumita marieta makongusara no mwanju muririna Raila obeiro mwana siasa mwanene goso munyankonga siasa andi nigagandete go charge masasi yage siasa yani recharging political batteries ilikwena kunekera kuirana ngochera competition yo mwaka bujirubere na merongibere neseto omwaka ogoja igoniga kwana yo oseni go alenga Kisii and Nyamira imbonda ali kera gukwana yo ne ba Kenya mbari badwete birengera byabo bike standard nyakundi kurwa sensemo ya migoli yarao tena Raila tigatigare asensemo ya opposition agenda como serikali ya Kenya kwanza Rebecca Cheng kurwa sensemo ya migoli tena Raila tatakiria tigara sensemo ya opposition bono ikirenga katakira so asa serikali ende basukigo chibosio yine handshake yao de abana pa unite aba Kenya Thomas nyen kurwa road tena Raila tiga agenda tiga atakire bono koligio monta como menta asensemo ya siasa ne kurwa sensemo ya Nyanza no ena sensemo ya Ukambani bina karonso musiokende asuke gochi bosio esekeri tata kurwa sensemo ya road anera tena Raila oikazi kwe asense yetu ya Kenya kiaro letire ama nene asense yetu ya Kenya yuna sensemo ya Raila Sensemeri ya babere banyarite bagosiro mabwa sensemeri ya Mombasa ekereport babwa tanyarite kogwa roche bakanyara basirio mabwabo no rase beji ya gatano na kabere babere ni gona barabu banyarite bagosiro mabwabo chinyobana cyabo kigasamba sensemeri ya Ramu ekereka gire buna ni go babeta takdiko siniga banyarite bakojererwa na ekyombekeri kyababegu ki Al-Shabaab ayoni gara sebechi ya gatano kabiri gasetine ya The Standard pia mano mwanchu muligerere ogendete gutubwatia togukwerera asubwikiranu aliara sechi gazeti cheli tukulia lero Jumanne na ende ntogendere kuna gukumanya kolende cyujumbe cyao kiro cyogendera gukibwatuka witrase namba ye SMS yirigorabo ase TV yao nabayigo tumnyoka ngalia YouTube nabagotonyora buna Ndizi TV News kwirana tole yaturaenda se studio asumutimo komoke Ndizi TV ubwansu bw'umugusi
Twaichanire kuraria ogokwa kumung'ina Sabina Nyabeta Onsongo. Nigare umung'ina Unyagosira Sebastian Onsongo Mukaya. Nigare ng'ina Teresia, Mary, Samuel, Lucas, Joseph, Jane na Vincent. Nigare musubati umwago Nyagosira Nyabuku, Nyagosira Aaron na Nyagosira Nyandege. Nigare ng'ina Biara Mabeya, Nyagosira Mogi, Charles, Jane, Joyce, Sabina na Lynette. Nigare ng'ina Koro, Beatrice, Cosmos, Ferdinand, Gladys, Spinica, Mumanyi, Victor, Deborah, Ruth, Granty, Immaculate, Edwin, Melody na bandi. Nyagosira nigara niwe chitariki 25 Kyomutinyu 12 omwaka oyo gwechirwa 2022 ase enka yaye egotoka chinsemo chia Kemera ime kaunti ya Nyamira. Kurwa egetaseni kia Ndizi Television twatumire eng'ora yaito. Omwancho murigereria ometoboso kumbara bokoboke bogocha bwasaria maskani egirafu kyao kyanda kyandansi kwanyago kembua ogendo boiri onyoro komenta manjeriko Gusii omageni onyagocha bwogo anyoro gweka go kwarenge bikorto bya mageni Chingero na papa antiviral asukumanya chipend n'abanyangiro burugongo rw'Gusii kurwa chinka gicyamagega goika bono kira litukulia Jumatatu goika Ngoro ko papa antivirus umumuri wo koletera chingero butambe koritko ya Jumatatu weka Ijuma kuru saa 11 mpaka nseme ya marogoba umwancho ndigiriti no maitegeta tsini gaito nambeyemo kia Ndizi TV wasubo mu Gusii ase litoka ligotoka lingazu litoka bokunyure cyane litoka bokurira bukuma so wasu no boro kunye kuriye papa kole na papa umerana na papa antivirus ime ya Ndizi TV kenda goto kwa chigabwa segeta tsini gaito nambeyemo kia Ndizi TV oyo papa oyo Yesu amana balifuka kibana ne kuchwakali charo amana dagira sisi esukuru yokurwa morokerio yobubwenia ya Ram Training College egutoka ime Kisii nige ukumanya buna nigo bakurwa morokerio yebirenko bigoro na nigo bancheire nekiombe kiamangana yechisemi Technical Vocational Education na Nursing Council of Kenya nigo babwata mabaga asechikos chikobwatia Diploma in Nursing, Clinical Nutrition and Dietetics, Medical Social Work Voigo nkwegeria bare Theatre Technology amaigerio a HTS NASCOP nkurwa bare nigo baokora matemwa a Kenya National Examination Council Gusenec asebali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chokomenya nigo bare asenyegitari ya Ram ere ange nekigambiro kia Kisii Low Courts mbabwatoro sagiaronde ange ne kanisa Deliverance Church ime Kisii apply riba gabono ase PO Box 81-40200 Kisii Gose oa Kisii miasi namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere yemo enotisano Gose enotisano na yemo isano na enoti marakabere ibere isano nemo Gose enotisano na ibere isano na kianda enoti isano nemo inye kianda nabokubalikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com.
Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko ni bintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Piamano mwanji muri Ndizi TV karanda tukubwati asimambi ya bone kartu anda kumurika na wataina la rasa magase trande katura na sentunde ya kabiri kon tutara ikororo tatura soma chi SMS chainu ibirisa tukuru embassy city na wakisha front door. Mimi ni Eva so jamatata nkwadiga ni Brighton na Joshua, karibu sana Brighton magiga yoko genda kuturigeria amange wono tuikaranse tuike otosemie pira kumusau Sara asigasi engiambia mano Eva yashire ya demora era so jamatata mbia kabisa So jamatata kwa front door. Front door mbia kabisa gasingi kabisa kwenda kibina ebintu byonse mbire mete tutanyora te morendio mokongo nebintu nabigo so jamatata mete bono ebintu bigo sareka nero kwenda kibina bagani baitu baikira abu ya ebintu bikira se studio nero ko bali mete no hospital tinengia mete montai ka no mogani uri goja kondra go sae so jamatata ya kazi. Ega sigo jato beren ngumbe mono na Eva asega sio kora tuwake na mbia mono endra kwa boigo kabisa. Esa hendelea yora from Bogita, siku njema kwa Samson Nyakundi na Elizabeth wake, mama yangu Teresa, my brother Evanson Charo, Mr. Manyara, Daniel Bosiri, Samuel Oyego, William Mekenya, John Oviri, mama Stengo Daphne wa Kyoga na walimu wote wa Nyantoima. Mbia mono sa hendelea nyora soko baime yumrobeli asimambi yaboni gasaro memukaya adena bwakire wiati Ensakia. Mbia mono Brighton come back tuagokiro korora bono jaba kazi kama kawaida ndo chembia mogo sasa ringwanire Sara na Joshua out. Mbia mono Sara meso tena no ime yumrobelio bono mambia radio nyoni anasema ya kwamba asubuhi njema kwa mashabiki onse Ndizi TV ngobaganeli Christmas yekia na tukarutukanyito omwaka omoya akobonika Ndizi TV tojikorera na gochaka omwaka radio nyoni era kubonika tojikorera na gochaka omwaka mete hiyo siku ya 31st tunafunga tukifungwa tunakafunga na tunafungwa tunafungwa iko na utura gotenga tukojokoba ase inchira ya bene kabisa. Saron tita nimbaroche na baganeirie mambiengia na baganeri happy new year aiga kurwa ibara area ogeto tema na omwegenia omwegenia Esther oye omwegenia Esther oye mbia mano ogeto tema mocha Nyamira County James ogeto mbia mano sana no murugyo yo mongina omwegenia Esther Tumebe so mongino oli ndorogoro mbiare anga kire Simeon tebi James ogeto egerto igwana na senchira yobekeron aiga ibara no yo ndakorwa oyo kubugie obukano kabisa matera yeke ye chingero kabisa Steve
Steve Nyatigo. Steve Nyatigo. Mukwane kwa komora mwamaiga mange. Mbia kabisa. Ageja Pauro korwa isamboro koma buya butambe mbuya mono Samuel Nyamali kuruja mataro Kisii following na Freddy Nyandika Musioma mamera nike muntu nyanga obahote ano bari ime yumuro birigendra kabamo yumuro biru Ensakia bona mabi. Mbia mono. Ndo chenga mwego baba getutu nere no alime asumuro bire kiongozi Savannah Oseko Amino Nserio no alime Nicholas Makori asante Keystone Chari kama kawaida na agenda tukuligerelia James Atandi kora chisemo cha Mangere agotebanga Mangere Superstars ogembo tuko ndani mbia mona sana asokenda kubwatia umurubulio bwensa kiatogenda tukumanyaliare asa magazeti yeli tukulia lero nigombate gazeti ya The Standard na inchi nigombate gazeti ya The Daily Nation beja gatano atote gazeti ya The Standard ne murekirete gose kobolia ine omo riki origorwa sense ya Pakistan nigo aitetu ke kamanyikanete oseniga yarenge mistake ni identity koringana no roboti rwanyartero kubwato ko korwasi chinsebere inense ya Kenya ningenda ko singira na wate abona nigo yarenge mistake ni identity konense ya Pakistan nigo yakane na wate na yaya nigo umu radio yo anyartega kobato jad shalif niga bete to jad akamanya ko itua bono ayuna ma yojire boti berja nyare chigo soka ijibono chia Tanzania gati ya Kenya amo nenseri ya Pakistan utewa somero omugano yo asobotambe ni ora sebeji ya gatano gatete gaseti ni ya The Standard bwega sebeji ni mburgetena na ki omo bishop we kanisa mogo se Bishop Samuel Ngichiri korwa sensemeri Stewards Revival Pentecostal Judge sensemeri ya Nairobi ngakibona yateka o serious miaye kero yarokanibuna oboke bagombo ndete okorkana sensemeri ya Nairobi kolengana na baraboni gono babolio bolendi go sabanya nyimbo kwena kibuno bolendi kwena kiwara se county ya Nairobi erinde oboke bago bonyare bogosira kolengana bari bagatabuno mu bishop gakoiberwa ngakirende ordinary person meta abantu nabakwa ba bishop na yayo bishop ere bara motiga kera kinere niganya tega kuiberwa simiaye kero yarokanibuna ni obo gende tekorekana asensemeri ya Nairobi mbia mono ase epeji ya gatano onalimo elitwikiranga abaraibechi kanisa babolire abantu mbatumeka chibesa mono nigoboigo umuraibekia makia DM Raila Odinga nere arorekanire kuba mocha abateneneri n'abaraibechi kanisa ao asogwanjira bana siasa gutenene kanisa na waka siasa asibaganyora libaga na kurama abantu bande gose bago shout ochiase abaraibazimyo la umoja kolengana na Raila Odinga agotebanga ntuliko gende kanisa tuchigwaka na kogosolia siasa kolende the top leadership of this country osabaraya banene asense ya Kenya nigo bakoenda se kanisa batumeka chi platform chi kanisa ase ogo shout ochiasa barai bo azimio la umoja wa Kenya agateba igo teliboronge na inde tigabara ya ubasike kanisa chinga kecho ase pejeyo nigo abana 15 newborn babies korwa se county ya Kirinyaga banyarako bago chengerwa gose abaiboli babo mothers celebrate babies on Christmas day andi tukoliriye suguku igoro chitarike 25 abana 15 mbanyore tue ase county ya Kirinyaga yona oromogoko bwemeyega wega se peje gatano na kabere omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi nikobona sabire abaraibonsi kurwa sorgongorwa Western go chama na kubeka siasa kando egera banyalko bakubwatira na serikali ya Ruto kwene kiabuna Western ngosaseriere nkomesere kimagenderero ekero bakubwatira na serikali yeli tuko boigomorai gosoyo kabero mu waziri omukoro Jo Musheru onaniga kwa na senchira yobo ikirano chinga kialengen ase interview negetasenia kemo radio abwasa kwanira esabari ya ekobo mu waziri naende naki atavautishete gose nakibono ale atali mu waziri nakibugi mabole chinga kialengo mu waziri ne chinga ki atali chinga ki chibo igoniga gotebanga
tari kore great gose barabuna abarai gose abawaziri korwa serikali ya etete mbali kore great asoko musira Raila Odinga inyora jo musheru Fred Matiang'i n'abawaziri bande mbesogetie tene ni maiso marore paka tokaraba komachiwa asoko musira Raila Odinga chinga kiiche campaign wagani gateba chinga kibarenge ase a cabinet yomoeli olibare osoka korwa ase serikali mbaumeranete no muraibwense Dr. William Ruto asabolitie ngabono the bygones tochitige chibete bygones to focus igoro ya magenderero nigagoteba nga tari kore great komusira Odinga and nigagoteba nga Ruto kara ikirania magenderero saba Kenya abumbu ya time will tell gosenanya ko bakago faulu abakwa somera manga se page ya gatano na kabere ase gazeti ya The Daily Nation ne page ya gatano na gatato manchu moligerelia nabo owe somera igoro yumumura umusa omoke Jackson Maina oyolenge hoka chingaki alekone chi toothpaste osamalia go yogosibia maino as nakoba a watchman chingaki chabutuko wana nigo ale a US Navy recently asense ya US abawe somerorenga ogimabwa na obo chencha engena yao na bego chaka go saseria ncherende yonsi andonsi bora obegete omokya eyo ne story are very inspiring na bawe somera senchera yobo kiranu chinga kibona asoete omwako 2017 na gosoa asekyombe kya US Navy arego ikira abonoiga nara yoyo mto Brighton no mwancho moligereria ebe kabisa mwajibure kana ndo tubwa simambia bone gatanda takumolekera na rali rasa magaseti tukolera krombati gaseti ya standard na sara bwati gaseti ya The Daily Nation sara binyinyi bya enyama COVID-19 bigenda ko ene kwa sensitu ya Kenya nekroba ko the samples na jange 122 mbabi abantu bato gatanga batatoiga babwate binyinyi bya COVID-19 ko kore binyinyi bigenda ko ene kiwase biroro no na ngora korore megane mono ase county ya Kisii na ki ebyombe bya Amlef Red Cross na Equator na Africa bakwata na county ya Kisii ngakwanda ko beke mirobiri ya bene kwene kuna abantu ngo chanju bale batembare batara chanju ikaboni ande korna abato bosiere ntometo sino bosiere osena ba roje na barogese kawaida tula abera kini kote bekane na bali ba chanju anyore mpake booster immune yabo ngo bere step back none krobogoja mburi konyora sibogoja wakwani biyanto wate head of vaccination Kisii County agatwana kalianga ebinye bimbiro na wikirabona iga Kisii County etagete target ya 730,000 kulende ba manage 400,000 boka igo 300,000 mbara betwa waiga gateba abaruire mbaroro robona ige county ya Kisii ndobata abaruire batano na babiri bane bali home based care na batatu mbarasi nyagitari babwate binyinyi bya COVID-19 ngo binyinyi mbigendere ande bunabone musimu wa Christmas urenge abantu bange ntwaje tamo tukanyora nabona abantu bange kama chiko buna liringa ya siasa medo bona abantu bange tokasherekea turamo chikanisa meyega ao no na matangara abantu ngo jibale mbariko mask deyo binto mbiriko no mbariko pusa manganali ande sikuri no ekero kuri no na marwaira yande typhoid kolera goja COVID-19 yarenga tarengo mono nkiye kwenda kwaneba engwe sibitu arenga mako nyabantu bempresi wesi bimete maroira yande nigakora tunobo chap wote saba buyani lakini rintu agesabire katoka jirande tu esaba tonyora muntu no muntu agese metero njina agesibire ange mara saba kira libe ingwende ase county nanyora maje ne sibi ingwenda ase the school ne sibi chi point jarenga ao kiro na ando be batikire no wesibi na maroira yanda chakire koirana konde tokote abuni ministry yobo chenu ase county ya Kisii nende tokobeke mirobiri bakorawa no muwasiri reabwali ntoje na tare de nyigitali awo ali asensemo ya gucha nabete mirobiri miye karba kwatana no gosekerale inse yobora ibu mugabana be county ya Kisii Paul Simba Arati biemano ayarenge baite we nende tokartugende goskoji sianene tukurare mono to kwana mangana afya tukura Jumanne botambe to kwanda mangana afya mugeni itungo ikara studio egana to kwana mange igoro ya afya nenda mange mora kwana era mange sana mangana mange mono bano musimu oyo iga abantu mbantu makegima inyoranga omutinyo eta a conference nene sana yalenga sense ya Thailand
asomo cho pataya bari kwanira mangana a family planning ngana ki family planning yagendete gokonya bokonkie bwate na inde bari bakuyimpress ngaki bamenyete buya tukarole nyagitari ya Mose County ya Nairobi ekayewa award asoko embrace mangana family planning bano magana ito kawoche student manyenga obuye wa family planning imborobi no bobemborobi mono twarole mpaka abana bali under age bagokorerwa amangana family planning is it safe mbuyera sabana bakya nyaruka otumika family planning abana bali primary school mubuli yakoranga mwana yone ngocyale kubugulyo bulito wa mapema tigantange takunyoranga binyinyi bya HIV birobyo mbiri gotangwa wano ntororenga impact ki family planning yebwata sabana bake mbawene to yetumeka nomba li bagotumeka abasubati abanene abasubati bara of age obo bembro bio family planning enda yonsi montago tumeka igonte chiku understand ekarto so mwako moya anime tekero montona wata chi resolution baro barate banyora bana baro bakande bona bali chikonyora bana baisanire baro renga na kibagwetanga otumeka chinjira chingia cha family planning mogeni to keva asuma omai kochare mete nyagitana barumba bwate birengo awa na baja tena ngerango kya daktari nsemo kingo chara totebi igedorena keva asuma omari ngochara sister ikoragense yamanenus na gotebe mange no na bogo mogole basacha barongo karo family planning yes yokorabaire yadore ni manyu modaze gaseti ya standard page ya kiandanire muri debana account nyinge ni ochigendete gutumeke njererie gekoro kitara emplace kitara so sensemeri yekerero no na so sangirie bango yabo osaso gwakana gwakana abafanyikazi se ensemo eri ya yogwakana gosebeng process yogwakana bailol kurengana na control of budget Dr. Margaret Nyakango ani gate ana chikaunti nyinge ni chikendete gutumia njera yege koro no ino gwakana fanyikasi babo igorose bailol nini ebinte bingi kone ni ya tena bono ense ya miamo girose ya jense njera yekerero netakire chikaunti chempress ensemo ya technology na lijira konye wage bill kiaro mete kero gwakana monto manyo bagonyorana dio kurika jifoja na bora likebe na bora chiasira lakini na godena netakire abantu ba impress amangana technology CPG yakiana ne murikirete ngaki aba maragoli banyarite bagotwara annual cultural festival yanyarite ko aikerano na abantu abange abagokerete umuyigo yo sense meyo ya maragoli bechi 10 mugadena ningi gekogera abarubi bechi nso sense mo ya coast bagendete ko bataka onye bari asoro jikirari tukokuruba kolenga numuri bwese tinamuri kredena nkomo jibakare abantu kuruchinse chisiko abo bakire bakatu bagarutumya chinjera jekerero barabukuruba bayire na baito osaba Kenya barasanse ya coast mbabwati binde bakuruba muri bwese tinamuri krede omosae ose omontoyomo kurwa sense meyo ya Mwanzo beach oyo ogoteba buna nigo akogenda asensemeri ya yokuruba era buna akarubire kale onyora mpaka chirubusa toritu kukondera ni akakonyora shiringi miasta choka ekero familia ya motegemete ekero achibasi darigo isana no ina mahitaji iyo kwira no ina abana eskuru muri kwaseti na akorete feature story ye kalto de feature mugano mutambe igoro omusandege oyore fishman asensemeri ya Mombasa ekarago spend obutukobogima nyore story monene rende karajere de babo Simeon ali Simeon Peter akarwa bona rende na Yakobo na Yohana akarwa tena yayo monene twabo botukubugima mtonyole tikende na ndege gaigana bakarwa tabuna yakarwa ndo botukubugima ta tarikonyora kende onyora miasta chuka igana bogwa somero mwana yo maana fishermen usebali barubechi inso asense media coast ngakwa gendete kora kana baraba taka no nya bagendete kuruba asense media ya Mombasa mbia mano mto Brighton kwa ngana ya a technology was a digital collection no nyino wakane bango no nyino koraki account ya Homa Bay I think ine account ntangani eko embrace mangana yogo sangiririe bango gutumeka cashless ando gikirabona igambara matokeo kurwa 100 million to 200 million
otumika cashless yani bali go sangiriri manyo buna gwateba ase ncho bokolikana nabo borabe igo bono iyo ni nchirengia ase ogosangiriri bango ase ogokora transactions chonsi ase county epeji gosega zete iga ya the Daily Nation nemurikirete igorongana ki governor omukoro o Nairobi Mike Mbuvi Sonko akalota banga I have been blocked from flying baby Sagini to China oso tangirwe tabasa kwikero mwana Junior Sagini na kumwira sense ya China achikora gosena akorerwe eye transplant kolengana Sonko ni agote banga otemire sana gwikira nonye ni amate yo mwana Junior Sagini kulende gwikabono iga mbaranya ko bakomwanchira anyare ko bago access umwana Junior ni agote banga banyare ko bago contact nyagitalia yemo ime ya China eyuera bese guchekoba omusaada nobo ogosemeria omwana Sagini anyare ko bakakoba gakubikirwa maiso gose eye transplant naboko nyaro mugano ujo ole naki Mike Mbuvi Sonko akarigoteba iguru yengani yo namanganande amurikeire ni iguru ya mangana ya Christmas elerenga sepeji 11 12 gutira wika sepeji ya 20 baigo aba tugi kurwase account ya Kajiado nigo bano beso kirie na kurira iguru yo murakero monene ogendrete gukura etugo yabo wikabono iga 500,000 chietugo chanyare ko bachigusiri obugima in the last 6 months kubatika no murakero mutindi ogendrete ogendrete comment ka ase county yo ya Kajiado chinga kigwetane chia mate ne chi family chiribu chimyeibere bagendrete wakwa no muchando bwenchara ayo boigo narase gazeti ya the Daily Nation mimano mwaje murekero turigetigo jigokora senseme ya magaseti tumakwanda sara ke tumajokwanda igoro ya mangana yo mwana baby Sagini jigori na ki Sonko na kina bato moya kuchituru kwanda bwake gurite turara gaseti kuchituru kuri kwanera kyara nkige kogera ndujura murekera kego linganelio ekorinde karongo kwirina senseme ya counties ye ne page ya 15 gatatu ni murekere na kyobo korali boenda tokora kana se county ya Mombasa aneke report ya ruseti wa sensemeri gosamangoro bokorali bwe report ya ruseti wa senseme ya Naivasha ekaromura ibwe nsaro de directive karabete so nini korende nigo murikia boritina ningi kirabo mwaka wejirube ne 2023 asenseme ya karobokodi borakana na kwera bora senseme yo epeja ya 19 nigo murikede na ingi ekogera edamwe ya mwanje damu asenseme ya kwale iya chagete miaka ya itire kurumaega etara kore mirime damu ya about 25 billion ose alikuwa gaje 25 billion yeye otaona oku dispute ye ebeginga conversation ya ndaba mbara kanwa nero ye irire edamu yetaraba oika boni unyirumbura ibwense Dr. William Ruto na tabuna chidamu ange emie yamo njije jigendere koroswa bono ni ekotana rutira emiaka ya irire miaka tara korwa igoro yebindi tutamanga kwa chikobeke merobelio ya bene asense ya Western ni gobona barai kora asense ya Western na bamenyi babole guna bachamo ende kumusira omurai ibwense Dr. William Ruto ba kwana kora asense ibakurawa no monogeli bwebunkene ne Moses Wetangura igateruna bono ningaki abantu kurwasema ya Western batakirigo jambo na kumusira murai bwese Dr. William Ruto sa serikali ya Kenya kwanza bia mono ya mto Brighton gokolera atigamnya kamangana echi county epeji ya emerongo 19 nimulikireta mange kurwase chi county ao mono county ya Machakos nimulikire chinga kibono aba detectives bagendrete gochunguza na koligereria ngana kiobwo ibibwe chikebo chestima chigendrete koibwa na kuba vandalized aswe orogongorwo abantu bono batigire ase musunte kolengana na senior assistant chief Musyoki Mulei Mutua ni agotebanga bakagiro bali bakagire koibwa chikebecho niko bali gatimya ke 22 wiki myake 35 niko bagendrete gukora obutuki egere bachikonaria bali bagendrete ko vandalize amagendero ase county yo ya Machakos na bayo kurasoro Mount Kenya bona bamenyi bechinsemecho niko bakale kurera ligoli lya matatu nechi bus abo bakale go charge wa
twice gose mara kabere chibesa chiri bakora botambe egento gi affect amangana yemeyiga ye Christmas bandi bagasinyu gutara tali Mount Kenyoka ndochenga nense engima ya Kenya abwase abantu bali bagutara gose baicha asemega ye Christmas nigo bahakana chibesa chinyinge wetanya chiri cha botambe ntomanyanga ngigo chikiabera iga ende tororanga prior to mangana imega ye Christmas abanyene matatu ngo chibali batebunga mu baisa komentera ba Kenya amagoli asengenjo ye misimu ye Christmas nemeyega ao kulende kuro Mount Kenya na ubeso kiria sebono iga na gotebanga nigo bachandikire asibagwa kana chisiringi 600 nigo bagwa asibaga kana shiringi 300 nigo bagwa kana 600 asibagwa kana elibweyemo nigo bagwa kana chiri bwibere igo mara kabere eyo inarekerero kerega ase gazeti ya The Standard The Daily Nation nechi county chinyinge nchireime ngabona irenga kiriga sasa ndo matatu ekero tukora sema ichigo sori ntotane kemina no English primary ingia chagete asiri tukore oro Tottenham ni wali kor the Penford chigo libera asiri na lisagero ekero Tottenham endete ko erwanera gosenira ne back ya Gloria asiri tuko liarero kemina ne kichiko gendera asiri team ya Chelsea chigo jesa na Bournemouth chigo ro chinse bernenusu ekere team ya Manchester United the Red Devils bireje baliri bawochikumenyokani na Nottingham Forest ditko jigoro chinse sano cha botuko ditkorero ikinega minano njumedro Montore Devils njero monto team ya Yesu Arsenal ya kabisa yunarara sama gasete twende tokwana sensa mirende ye studio to koira na torali ngane lidia songo agote abuna odi nirwo mwana bebisagini ekero bategetina bamoya sinsisikaro turunya jeke na jake kombinanye kero interview yaro ya mangana yo bachin to jaka ense yamo nenu sokato chukumanyanga yo mugani tekire kuleka to kora kora sensa mo studio to kora kwan Joshua tura kwande gero ngane ya songo agote no odi niru bebisagini abaibudi bae ause anti ya enere ya mulenda sensa muri ya njunera ngorera na kitanya korra mwana oyo goira na tole torigireri amangana ayo tetorenda sumutumo kumo kaigotu bien man Ndizi TV Ubwansu Gusii ine omwanchi omurigereria nomanyete buna ebesa nere ekogendia ensi ebesa yago neri yorionde na chichikoretwa amo chionjorerigwa erinde kwanyora keri utagete nere onyora keri atagete ebinto biria bikogera gwasigi kyumutwe nabyo naitwe bitoboriti chitoro na kigekogera egetaseni kia Ndizi TV na boigo na inche Frida Kerubo twirule gokoretera omurubire bwense yobonchereria asito kumanya naki ebesa gose eshiringi ya Kenya egendete gusigikania neki shiringi chinde ase chinse chiri cheisiko unabona ogukina kwa maguri yebinto ase chichiro okobora kwendagira obosombi okobora kwembura na uchumi koira nanse imeyense ya Kenya nigo tugukumanya asomorobere yiga naki amagori amanya ale ase chichiro cheito ebinto ebia soira ase chichiro cheito naboigo tugutarira chi county chonsi emerongo enena isano na ibere imeyense ya Kenya ase tokurigereria naki obonjereria bogendete gokorekana ase chichiro ebi negati yebinke biria orachikwe manya na gukwanera asumurubirio wense yobonjoreria nigo tugukumanya ase chinse chiri cheisiko nakibagendete gukora obonjereria bwabo naboigo nakibakoenana ebinto koru chinse chiri cheisiko nagotekeragaiga ase enseito ya Kenya kirarituko ria Jumanne na Ijuma nguchakire chinse nyicyamambia imeya Ndizi TV ense yobonjoreria tobaisa wechanda asora nyore chikeki chiogo chengera emeyega yao enyorero bokole liboro buya aseduka ya Villa Valentino bogokoroseria chikeki chia kerengencho aseri gori ritari kogoita ngorosi atore chikeki chimeyega au bunna chikeki chimeyega yenyangi engagement cakes anniversary cakes birthday cakes themed cakes
corporate cakes egatie cake chinde chinyinge ningore nyorire keki ngi yeyokugania kwao asogo tutarira samaga chauru complex yogotoka ime omochobo songo asamange gose kobeke oda yao twakere simi ase namba enoti isano na ibere enoti ibere ibere isano nemo isano na ibere eyemo isano nemo isato gose 0702267163 boigo ngorotora megerio yokorosia chikeki no kwerikia nigo kogenderete tonyorwa Villa Valentino enyorire keki nyansu na boigo eyokuganya kwao College ya Tenacious Harbor niyo igorete imirango yaye guciye bari batagite kwegera ububweni yabugo tumika imetegeke Gusii aburukigwa bari yabubwate alama yedi nabo bagosomera emirimo buna certificate in herbal medicine, certificate in nutrition and dietetics, certificate in physiotherapy nabo igo certificate in ICT asebari yabubwate alama ye C- niko bagosomera a diploma in herbal medicine, diploma in nutrition and dietetics, diploma in physiotherapy and diploma in ICT. Boyo, nkosomia bari chipakichis cha computer, web design, video production na short courses. Oyukumanyamange kubwatikana nobukoreri bwabo batarire imuyumu chokisi asamagacho a Twins Towers rirongoria kabire gosoba kirisime asenamba enotibere isate enoti sano na ibere naboko barikira liuko ase email yabo ya info@tenaciousherbalcollege.co.ke Facebook ni gukubanyora buna Tenacious Herbal College college ya Tenacious Herbal ni gere certified na ISO. Peak Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na koonye chianga gula chi t-shirt chi round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byugutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo neria ya netball chi soksi chi jasi chitai chichisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kobeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagotoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gosumwa kiresi mirut asenamba enoti sano na ibere noti isato kianda isano na isato isano nemo enoti. Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo kolera chigosori. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Mwana mwanju muri Ndizi TV kana rete tubwati asomoro bere Ensakia ritko ria Jumanne mogani wetu tuwete no ikire no are compound mano ara sicho bisinde yango so ara se studio bachikwenda na Sara karo jukwana mangana yo bachandi tukuria ria Jumanne botambe no tukwanda yo bachandi na botambe gote buna oika heritie tangane weriti maegocha weriti tangane heritie bore na bemechande ko ande meta malida na odeti na W na H yo na yumeta ya na weekend chino mbajiti no utajiri Jumanne jibebe werith na herit H na W lakini nde ukotware hafi erengia magotwara weriti osotwara weriti na hafi ingia bionse igongo sara ngwe bari bakwanira sense meyo ya amangana afya karo mogani wito ikira studio ngotyare tukwanda mange karata tena lemo jukwanda mangana family planning tutakire ku understand and tumanya ki family planning ene ya kero monto asenginjo nowadays even abana bake balechi high school balechi primary school abeboli bachire to the extent kyo gukorera abana family planning. Is it safe
asa abana bake gutumika bataraiki emyaka eri ebwenerete naende noe mbari baikire emyaka ebwenerete family planning nende yonsi neririeye kwenda ase kera omonto neririeye kubwenera naende abagaka bono barabwo ngokora bari family planning naende bono engane yacha at the right time asenge ncho mangana ye misimu ye Christmas nari konyara abantu bagutura marito abana bagutura marito bagachikoira ne skuru kwanyoranga abana 10 abanyaruka nigo bibwatiranetie ndo chikoranga no na basubati bali batagete gwetanga mbanyora abana umwaka uri bosyo nchira kichingia bagwena tugutumeka aso gwetanga family planning neririye ne nkwanere engare to wena to kumanya litiko lero kurwase expert atumanya mange which way to go igobana to bese gosuka ne nkwane gocha kubwata nsena ne ntwaro na ende family planning mbabwate conference ya nene mono asense ya Thailand okwaneranga chi milestone achinya gitari chigo kora chikurobo kora le family planning nigo chibwena to koba absolutely free ntumanya nga achinya gitari chinde ebakoni netakere koba free naende nakyo bokora libore nabo montara ende kuligyo bokora linyagitari anenge twinjira gitege gonto tagete ku understand bia about family planning nanje ni boli riane ekaro inga kirikeri boli ndire mpwate ni boli kero doctor le class studio gutebya mange we kirase yo bisito ngochari chikoraga ensa yamane nusigo to de kangi sano nemo isano stego to so ase omoro video yo go wachenu kurende ringana ndiri ale ngase gase diate na ande twaro de mitandao aso yo kaberu mugabana bwe county Nairobi Mike Mbuvi Songo kariko de abuna omwana baby sagini uyo nyarde ako bochorwa maiso akairunya gitari akakonywa inabwankire ntwara Songo akaroteana natakire kumuira since ya China nyagitari ya mechikora ose ne gendere kumubweni biya advance mangana advance in the medical mangana transplant nyagitari yunegendere nango kwalire lakini bono Songo atebere na kina oliniro mwana tara mano bono gente gego jana na akere babere simya kora ne libatale ngange turamana ngakiringa ne liarenge bono ntorojena nontwara no listeners ramba ka okwandinga ne na ya barabu mwana okarweta ali bakaenda kena mabalinga batanga ni kokwana komachike korweke buna ba activist na abanda barayiba ntwara no chabete nyakundi oyore omubunge tujache no na kwana linganeri bono Songo nando sogina olini ruo mwana oyo bono nanje yambo ngoyo kare kumolina na karo mwana oyo mete bono mwana ni custody ose ni garo mwana bono bwe serikali ri arwarete agaikari no ne karo tarwareti kero no mwana no nae no mete yare property ya serikali bono mwana oyo narusiti wali bande mbama itia sabe kire ngayale bono ngikegendrete bono Songo ngorraga na Songo ne to mete nango konyara bantu na rete gokonyera gwatenkoro yo konya kama chikuwi monyonga nga children act by the way na kiwakili awo chocha by the way to kwanere mono na indinga neyo nga children's act ngukanira muntu ngona bako ba block to access yo mwana bono to kubolinga the same children act kayarenge na kitale ko kole mirimo chinga kia bana abayiga bali gwetera mangana makongo bana balenge ko ba tortured abana abalenge ko ba mistreated nga ki children's act etata this cause ekerwane gwikira mangana yogokonywa children's act yamanyago gochaime I don't know amudo turi bonte mbari babekire byara mama mwana ngina koro chikasi ni chiamba bekire kinde keragendra doge kwanda mono igarment turi so mangana yekote keregina kegendra kibono ne lina Songo ngorana olindro mwana ngota kere ko mwana no mwana yombwene kiona abwate ekerata kere na irurende kujia step wende achikonya ro weni obo anjumulini bonae na bagotokonya akena ingoyo ngayu mwana yale batanga yale ngokumulenda ngikegendrete abono mete mwana we bonande na onyora matesa mange mbuyari igabano mete ntora ma twara ko register goja ngakyanya goja bono ntora ka system to kumana mwana we mbuyari abandi batana mwana we to na abete exposed mono goja se ense kinende neri ya igeteka babona rende weekend yari kumanyana inkikegendrete asense itu ya Kenya kunende nigo yari ngo bosoko bonne asomwana sageni okoreru obonyama boli bwa korekanete konde Songo nene na atagede kokonya lakini bana wabe frustrated bono ngoyo kumu frustrated turamanya bya ngoyo dinaire kyare familia eri yo mwana
mbabwatire mbabwatire bono who is who yale familia iliyo mwana aso mwana yarenge mbabwatire mama mwaona abwatire nakona abwatire angeri oli kasini yana abwatire abantu nabwatire ange bane moyo rende bono ngero mwana ni gasweta sense media side of Kenya no harerende bono moyo ufrase na songo ngyata ke ko umwana oyo ende karona gena bato ogosemerio ekerengekia yogo konyo mwana oli mwana makompa yo mto Brighton mwana makungwa lakini dende ne lina netu sabena omwana oli agenda gutwara afya erengia ekiara nonye bamurusite amaiso met Samson na rusiti wa maiso Samson na konra tu amaiso Mero ngaro kwere bukusana ngino muzimu bwe Christmas to ngirawe wala mbia kabisa amagani kira studio bono to korera usingo bade tiga tukorera iga egere chideke chichigoro tu tayarisha tomareta studio to kwanire about family planning and reproductive health singinjo to kwa na family planning otole kwa na reproductive health to understand ibintu ibibere na kibiko kole mirimo hand in hand na inde obija bogotumeka family planning no bobe bogotumeka family planning inde na ki era tokonye buna basubate na inde tumanyenga abagaka barabo. Do they have family planning? Anya babwate. Why are we women? Tokona wochandeka here and there. Libaga akabago tokonya. Iko bana tobese kusuka ansia yomugani to Dr. Kefa. Kagere tengo ikirase studio egere tuchiko sanga amange tobese gosuka enero Ndizi TV obwansi bumugusi eyo bono njengo suka ke yo kone tu dikoraga chinse sana no ibere cyabano baso ninjiko koretera magana maye bana ndate watake mina isko ya gusiri tukuri angi boigo omogani ne baraja cha studio tujo kwana magana innovation and technology magana youth story na technology gonyo kwa nererie no ntora control of budget ya abuna account njere empress magana ndo yo kwana mambia mange katujiko twara magana ya masomo igore innovation technology go to endere ko baime yande steam na rubonso usi one jinga giringo asara li bagano magani banyar ba otoretera mangana ba ototebiro ya afya ya itekiara ko to afya ngiya maego kolegas osoma eko enda no mugondo yes bia mana sana Ndizi TV ubwansu bw'umugusi kiremambya y'amatuku y'wiki gucakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cyamambya goika chinsa 3 imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli iritukuri aho ase obwansu tumere na manga koraganire uritukuri goro nobotuko bogima konde bone mambya ni goto kwarigania ase morobiri obwe Ensakia umete sara umete Ensakia umete na mugasogete umete mambya no mona dena ki tiganda sokye gero wisiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini ne bwate ona entwe manjo muriga rintura gotiga maiga imana tuno to kwa vitamini gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asuko kumanya iguru y'amangana siasa aliyatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karowe ikiwe sherobneri ya Committee Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mari bakokore egesibo kiao kiri gwasidere twasejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osabali mongo torora korwa sinsemo chama chengumbwana osesimole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV